Hello family, kadokave sitame JKYF kardom pajirlo dei, kardom. Non nelitum sitame hedi festival along an pali denji pujo jo. Fans sitame arting pipe dei. Apat ma keheno. La karbu. Langsinang, langsinang. La karbu ong ong si heno daklo lata jo. Finally, adim kenangle chit lo jo, non abang ke. Arleng kom lo la ya. Machilin phrang nang tha. Ani karong soli athli hinlang, hinlang le buche. Hai, bisa to. Memang ke arlo dampo pulo. Dah. Gari vang langpo. Non si pini langpo, pen langpo. Oh, non si pini nang. Cheng, chelo na phone chuyo. Oka se. Nambang e jo. Ana. No, pe, arlo vang ke ana jo. Oi, ilang. Mo lo kave pila ke ma. Nalo ho. First night lang. Ilang, lagi ya. Ani karong ong lo bachilin e jo. Yo, tangte pen lang selfie pon nang ta. Menti pen mane cheng lagi. Sini dalo. Je? Nang sa hai bisa sa. Lang, lang, lang. Non abang ke di limu ayo se yuni bejo hadak kedo deka gorom ong lo bochi bang sitame kroikre detlo, labang ke chul bole si pachul lo, laphan abang ke di kejo kechun thulo nit abang ke di kechun ta pai pai detlo, bochi sitame tung pon bom lo ne abang ke. Alam abang ke non voice record rong lo, athema dak ke music dokok mati di, copyright dokok mati malas lo. Ne jun tangte sen ke bochi po bai jun thupo pulo. Apar ke non Lengko pen kan ana de boche. Alun ro lengko pen kan lok lo. Oh, oh, okay, thek hai. Okay, thek hai la, chono. Arleng si ave pen alang adim adi program adi ningve pen ali thoni atum abang ke chinine si kedun chali lo, ningkan abang ta lason lo. Chuning sitame di nini nithom kedun ta chengche ma chengche adim ta kosonson lo ne chinidunde de, komantu tu dong kecheng cheng ne hedi kecheng vek homoi abang kedun thulo ante titi lo se. Pini video abang ke la-an chelo se, kadokave sitame dome thang me kardom.